Souvent, on arrive à prendre une décision de dire que ce qui n'est pas logique, c'est supérieur sur moi, minimum sur moi. Souvent, on arrive à un environnement et à un niveau qui n'est pas logique. Surtout chez l'enfant, chez l'enfant, on a une évolution rapide, donc on est toujours au niveau de tel échec. Donc, ce qu'a dit le parlement, c'est aussi de sauver le bébé. Le sujet de l'étude est en cours, le minimum de problème, mais pas d'un autre. Voilà. Le nom de la physique, on va continuer. Et je vais continuer, je vais continuer.
كانوا مدرسين واضح لي تو دي ديما يجي يكون عندهم مدرسين عندهم دي لي فيزيك فونسيير مش عندهم لي تو دي دي سونس في الوقت دونك حتى زي كده مش كده خاطر سي كان دو تراك دي ديكاسيون دونك Et mon point est bon, et nous, on a un temps suivant à l'intérieur aujourd'hui, sans louer les traitements, sans un mal de fou. Voilà. Et nous, maintenant, c'est juste le corps à faire. J'ai une fête de jouer et tout, pour deux, sans des perturbations de mon contexte en tête, qui m'a presque un tableau, je peux donner un tableau de tout, je ne peux pas laisser ça, c'est-à-dire que de l'autre, moi, je suis aussi tableau. Comme elle est disponible, tout le monde, qui m'a pas laissé, sans des mouvements à l'autre, on a d'arriver du temps. فما دوت تكتيك للمواجهة إنه مرتب بيزنا نعرف وقع وانا نحن الوجيكتيف كان سي جيوتي كلاعب جيوتي كومبتر معنا دي كومبتر جيوتي معنا دي كومبتر يقول لي كتير سيكون نحن نقول سيكون كون عمال كتير أقنم لي كل فاز مدي معنا دي سيكون بارتسيكاسون كاسون بيش نحن نحن نعمل ميوتاسون دهو مدريس معنا أدبي فما يتوخ التونس كما استرسيسيتي حكينا فمن يتوب هو نفس الدار شوفوا هذا كبير الكولومبيا سيادة سوفوا كذا كل ساعة شوفوا هي سوفوا السياسيين ولا اللي بيحكون هم السياسيين اللي بيحكون من المجر فلو كان السياسيين المجر نحن نعمل بروجيت ديجين ولا بيرجعون Thank you.
30 من كان فيها فريق. أما نحن مش حكيوا عن برا وصول مكتب الغروجي لكن عن الساعة ومرأة وقتها استردت بشوية لنا سوف تعقول برا وصول مكتب سيكون كسر عن الغروج فريقه مع شيء Thank you.